Hakemia koroksa tiprajuk baso wansabai romfrenan naijangmani agulini simi bisram gonjo thangi tongmani lama kani kasaro hake amse singkok tmani bisingti shememani ba amte hai khlaijak tongphora awan sabai kabangma aro onyong wanjui bo songrok botongo hake borok amonugui tongpano kun phara aro mayana khaya hake amoni baginyo bongne amsani borok joli jagai abaso rutugui kha hake a borok sayani bagai abasno bokhongnani chengka haike ajorao police hai amono mana khaike tai tipra sarongno latha chalo khaje ob ajagao amte khe rutugui tongnai rongno tai kwbangma ulo wanjui rok phaiye bu phaika hne khnawo lama rogo buja khatok jaka hne khnawo haike bono wanjui news rogo ekdom tipra sarongna hamya hamya ka sajak o rom frejangna nainai brui chini tipra jek bono sa hamya hamya ka sajak haike comment nok nok nugui mano jaga busa hamya hamya ka sajak chini tipra sani bage haike o chini tipra jek rom frejangna nainai bono ba hamya hamya ka sajak bong borongno kai saya hake amono tuinyo chini tiprasa leader tabuk je Delhi pedal yatra thangai tongnai Sar Devin Mura Singh omo bobo kok saka je tabuk tiprasa ni birodi wanji bo songrong ni news ekdom hamya hamya klaiye kok sawai tongmani amorongno tuiye bosaka hake bosawo direct Bangladeshi news ne tai 70 bosor romo chini tripurao tiprasa rok thungjak tongmani je ayang nane borok phaye o jagao shason khlaiye chini kok chini language joto chini history chini land joto no segai chungno thungi tongmani hage chung chup tongi tanglia kok ti sanani nangsinai hage tebo bo bini facebook post khlai sawo tiprasa neta rongno hage nongni bukha goliwi nongni dofani sajak amte hake rom project tongmani kubuni bosongbai norok tabu bo khaisi anga kai tebo amte hake tebo yok samamaya tiprasa rok tebo amte hake khajak tongnai tabo bo khasi didi chamani kokbo hake chini tiprasa rok yok saman manen hingake joto thanja khlaiye khasi sidin chamani kuno party sati hini nayawe joto thanja kai khabak sakai samung khlailai sedi hin chamani hake tripurao ayang Bangladeshi illegal immigrant faimani jung saoima tongo sob phai busik jorati phai amo saoima tongo haipano amo tabukbo kebo romyako hake romnai hini salai tonglayo haipano amo rob romjagya ko haisi tebo borok amtike phanangi jatra putra khlaiye je Bangladeshi illegal immigrant o jagao tongui tongnai rok borno hoidya khlainani bongni plan amo jeng amte hai kwbangma video nugo je Bangladeshi illegal immigrant rok tripura hapaimani haipano a video no naye je borno rommani nugya tripurani naima thangbedek rok কোথা থেকে আসছেন? আমরা এখান থেকে মায়ের মন্দির আছে একটা, আপনারা যেখানে যান এখন কোথায় যাবেন এখন আপনারা? আমরা এই যে উদয়পুরে যাব। উদয়পুরে না, আপনারা বাংলাদেশ থেকে আসছেন? না দেখো সত্য করে কন, আপনি বাঁচবেন দেখেন না, সত্য করে কন, পুলিশ আসবে নাহলে ছেড়ে দেবো। ঠিক আছে, কোথা থেকে আসছেন? হ্যাঁ সত্য করে বলো, নাহলে পুলিশ আসবে ধরে দেবো। বলো আমি থেকে আসছি, কারণ আমার কোথা থেকে আসছে? কোথা থেকে আসছে? কোথা থেকে? বাংলাদেশ থেকে আসছে। ঠিক আছে, রাখো রাখো, বাংলাদেশ ঠিক আছে, বাংলাদেশ থেকে আসছে। hake to bose o Bangladeshi rongno romnani bage kono phano samung khlaijak tripurao hake chung nugui tongo social media tai kok tmani bisingtibo Bangladeshi ro kwbangma din no manjage tongmani haipano amono romnani bage kono phano samung khlaiya hake o jagao tam huni wanchungnai chung je Bangali Hindu ayang Bangladesh ni phaiga keno borongno o jagao toni nani hake borno o jagao document nani o jagani citizen rejangnai borno kono phano horjagya hake sobono simi romnai sobono simi horjangnai amo kuno amti hai nanyas nai ya haisi kuno dormo sormo naya oi borono Bangladesh nga kanyo direct romna nang haisi bong document check khlainen nango hake o jaga direct Bangladeshi illegal immigrant manjagi tongha bogo siwi tongha haipan se kunpan samung khlaijagya kabangma burung phai tongo tar kata tei parangai nga borka bedike phai manga no jaga o be sebroka biang thanga aro je Bangladeshi amsuk salka thanga taro hai tongmano hake amti ki tiprasarong ni tomungnai tiprasarong ni thinang tomungnai amo kebo wanchungnen naya je tiprasarong ni future no wanchuka kai ekdom munago klaijak hase amte haikino Bangladeshi illegal immigrant sar kathang burung phai tongo romjagya horob phai tongo burung romjagya nga ka or tripura pungoi chini tiprasarong ni je percentage 31% tomone omo 10% pan ksagala hase hake amte ki chini tiprasaro rom frejamani som frejamani bongni borok bai hake chini tiprasarok je buthar jamani bongni borok ba aguli hai kwbangma je bongni area general area rogo amo tebo ongnai sal kathang rongno haino je sepan khajak tongdi
am kun phana singla khachi am hanyo amo am daily sin nugi tong ble hini simangse salaya no kun phana se khaigla khachi haike am tom honi sajena kun phan se sanan moto kori khachi tiprasa rok tabubo khaisia tiprasa am antike tabuk sawai tongmani anono hamya sanai sawai tongano je tiprasa no hamya sanai sawai tongano amte he borong botong tiprasa ni bisi haike noro amono tui tom sanmo chung komini bisi tiki shahar mano haike noro video no chajaka like redi te share khlai ji joto tiprasa ni thani no o video sogoi sinani thung haike kaham tongbadi thansa tongbadi hambai khulumka।